Участница Николаева Полина, город Воронеж, занимает 56-е место. Григорий Александрович.